ole thir tu mi puiten zawain che bai vek ule zopa doibur channel tang kalolom cheu nachin khanin color change in hand ti kuchunga romol rong thak danglam dan kha karon soa tunai ro chuanin color change in titration ti hi karon entir ve thong don ani hei kan muang hian hetilai test chu pa hianin acid le base ka da pol vek me tunai khoi zo nge acid khoi zo nge base ti kha khrachiang to lo ni chu acid le base clear rang tu tan indicator pani hi tuna hen ka roi dona khoi nge acid khoi nge base ti kha min lo clear pui don nia he test chu pa hianin acid le base hi ain pol subvek mea ti chuanin hetila hianin hei ronga nei lowa chu indicator tuna hen methyl orange ka mang dona ni ti hian kan mix ya hei hi arong hi engani ani chon hei enge ni acid nge ni base ti kha kan clear hawang ti chuanin hetilaya pakhathi tuna kut kha englomia lewin tuna methyl orange tho katia tuna ro chon asen arong he sen ve thungani ani chon hei enge acid nge ni base ti kha min lo clear sak don nia ole tuna chonin indicator zinga phenolphthalein hi khoinge acid khoinge base ti kha hemi mang hian karon clear ve le don ni ti chuanin helai te chupaka da hi enge ni ti chon rong anei lo ni colorless no color nia chu enge ni ti kha kan en leng ti chuanin tuna mi ro thung chu arong kha ain thak le ta ani chuanin khoinge acid khoinge base ti kha in real root ten in lo ngai to don ni attention kan revek tonga amar chu la khelo kan om takin het laya school no panghon an zir da te hi min lo clear pui don ni ole titration ti om zia chu enge ti han soi chiang don tai la titration ti om zia chu thil pakhat alen zonga mo achak nai mo kan hria chian lo kha adang thil pakhat alen zonga mo achak nai mo kan hria chian sa manga han in buan tira achak nai mo alen zonga mo kan chui chua thei mei dan kalmang zir chian da kha ani ti la kan soi sol tam pui om lo ve tekhin nan hey he acid base titration a hianin a base zok sodium hydroxide hi alen zong volume kan resa atharui paizat molarity kan resa ten he kan hriat chian sa mang hianin helama akhing pui acid hydrochloric acid hi alen zong a volume kan hria ama chu atharui paizat molarity kan threlawani chu he titration khel mola hianin kan in buan tiranga ti chuanin atharui paizat amorarti kha kan zong don ani armul infiam thin chu badminton kota anin khel thina boxer ho po boxing ringa ain khel thinang hianin he acid base po hi titration khel mola anin khel don ani an in buan don ani chuan apoimo ber chu achangna kan zon du mi hydrochloric acid a hian athanei to khria chian nan low end dik tu tan indicator kha farni khat kan lo da sa don ani chon he indicator hian hydrochloric acid ina atharui nei zong aman zo hun chia en poya arong in thak dang lamin atlom to thu aron puang chok mai don ani chon indicator chu enge ni ti chuanin indicator mi zia kha kan hria tanga ya indicator hi liking ang deuh hleka dule or sen theiania chu ami zia kha thak zung ha chu wang chon indicator chan chin kha kan soinol toin kan hria kan la hriam indicator khan chiang jang yam kha atlang puyan man chu methyl orange le phenolphthalein hi ni te chuanin methyl orange kha kan chin chia dan khanin a hla kan siama 6 centi kha ti nang ni kha peeng ti kha zoin ser thum rong theng ti kha titration kan tia abuan atha zo ta he thil buan ai achakna om tolo atha zo ta der ti hriat theina khanin azo huna khan orange cha arong in thak ta dei ani te chonin titration kha azo to ti na ne te chon phenolphthalein a hianin phenolphthalein la entinge ka ti kha in sidna nei lo ti kha nge achan in acid colorless no color acid a rong nei lo ti na ni in sidna nei lo ti chu chonin ha be sen kan ti kha nge ni kha achan
base จนเส้นรงอินทลักได้ยังโม่จนนี้โจเตียงพิงเพ่งกันที่ให้ดีนั่งไงท่าอ๋ออัฐาโจเจ้าขานินพิงกัลระอินทลักตานี่โม่แต่จนนี้ข้า tradition ข้าโจตัวฟิล์มตัวตีนานี่ boxing ring อ่ะพออัตอมตัวจนนี้ตัวละมันรุนบางทีนะตัวละเส้นโม่ตัวละจนนี้เส้นดังรงอินทลักตานี่แต่จนนี้formula problem kan cho don chuanin a formula kan bai hat ma satura ni ti kha kan neng lo a formula hen la bai hat em soi chin ang o chalo to Tradition tik don chuan indicator here tang hai mi ta orange chap six and be in zo in se thu la khen fen no se le la in sit nan nei lo ha be sen zo ten ping ping problem ni chok don ni formula phải han masaro number one here the chuan mask molar mass in sem mai ro molarity here the chuan number more volume in dm chuk in sem le ro gram ra dm chuk here the chuan molar mass molarity in puntir percentage here the chuan mass by total mass 10% in puntir Report ani chuanin M1 V1 is equal to M2 V2 ani mai volume of added water to V2 minus V1 in chok chok ro how to solve the problem pe dong pong kha mol or millimole la chan tir mo equation zek chok la balance zek pot ro here to me from pang more or millimole la chân tiếng mo giúp tất chân trong xoan volume mass the molarity is giống thầy Transition problem kan solve don rare hianin he step thum hi kan paltlang anga ya ama saberin problem in apek kompong kha enge ni ti kha kan thriat anga ya problem in apek kompong kha mole or millimole kan chantir phatang ti chuanin equation kan ziak chokanga kan balance liang ti chuan kan hriat du mi compound tan khanin mole or millimole kan chantir liang chuta tang chau chuanin a volume te a mass te molarity te kha kan zong thei chau don ni ti chuan mass a zo re hianin percentage in a zo thina ti chuan molarity a zo re in gram per dm cube in a zo thina ni ole ti kha chuanin khoinge acid khoinge base ti kha kan clear rang thiam to view in rin oma ato beratan voi khatin ien tir chin leng o hei hi enge ni ti kan khelawa ti chuanin metal orange indicator ka mangta o a eng ania wangin sixen beeng ti om zia kha chu in base yellow color ti na ni chu wain hei base ani ti chuanin hei kan la lenga a sen ronga ain thaka wangin hei 6 sen kan ti ta metal orange chu 6 sen acid asena beeng kan ti chu base a engani in acid red color in base yellow color chu metal orange in acid le base kha kan clear ta ti chuanin tuna phenolphthalein mangin khoinge acid khoinge base kha karon clear vele donani ti chuanin hei hi
or no color change อันนี้วางอิน acid จนรงอันไหนลวะ in acid นั่นไหนลวกันตีค่ะ in acid no color in acid colorless ตีนั่นนี่จะว่าจนให้ acid อันนี้แต่จนประคัดกันละเละชินังให้ phenolphthalein ทุ่มมาอินกันหันเทสเลยงะโอ้ให้ตาจนอินอารมณ์ฮีอักลฮีอัศนันอีตากวางินถ้าเบสเซนกันตีค่ะให้ฮีเบสจนอัศน red color อันเชนนี่จนว่าจนให้ฮีเบสเนี่ยที่เรามีแอซิดนี่ทว่าซิกเซนกันตีจูแอซิตาอัศนันเนี่ยเบเองกันตีจูเบสเองอันนี้จนว่าจนอัมมาลำจงฮีเบสเนี่ยอันนู้นลำก็ด่าจงฮีแอซิดอันนี้ตีค่ะอลซัมตะกินอัคลีร์หันเทียนี่อลคลีร์ตุมีปุยเตะโจปาโดยบูร์ตี educational channel จังเฮียนินโจรัมคเวล่ะโจฟ้าซิร์ไลเต science ซิร์นัลมานุฟัลเดวเตตานอบิกตะกินการันบวชเสียนี่อ่ะซิร์ไลน์เอาปังจิงอ่ะปักขัดตะลินะโลกปุยนะอารมณ์มัวนี่จวนกินบวชใส่หานะจงฮีอารมณ์ทิ้งเลี้ยกินง่ายยังแต่จวนนินคลีร์ตุมีปุยเตะปนมินเรา like and subscribe สักเวทเท่าดอนเนี่ย Dạy thi riêng tị đòn xoan indicator riêng tầng ngay Mi ta orange cha six sen bê anh dọc in xe thung rung là khen Phần nó sẽ ta lên là in xịt nâng nầy lầu hấp bê sen dọc tèng ping ping Problem is dọc đòn in formula bài hát masarok Number of mole if you do one mask molar mass in sem mai ro Molarity if you do one number of mole volume in dm chup in sem le ro Gram ba dm chup if you do one molar mass molarity in puntir Percentage if you do one mass by total mass 10% in puntir ro Report ani chuanin M1 V1 is equal to M2 V2 ani mai Volume of added water to V2 minus V1 in chok chuak ro How to solve the problem Problem mi pe gom pong kha Mole or millimole la chan tiu no Equation ziak chuak la balance let pot draw If you do me compound tan mole or millimole là chân tí ro Sút tất chân trong chuan in volume mass molarity is giống